Tek lah, tek lah, tek lah, tek lah, tek lah, tengok, tengok. Abah pernah bawa nak? Iyo, nak tolong. Janjian, eh. Oh. Dulu ditungguan urang. Langsung buka cincin ni, langsung angkek tangan ni. Iyolah dilayang pandangan laki, pandangan elok, iyo talayang ka rumah, tanah ka makan. Angku Datuak kan, tapi ati. Iyolah. Nan banamo Rahmat. Angku itulah. Angku itulah kadatang kami kamari indak nak maminang sanak kamanakan ambo. Kamanakan Angku Datuak Sudomo itu, itu banamo Surya. Baru kami selalu di tanah belakang. Kurang ari dibalik, kurang tabuang kajang. Itu pandangan. Tapi pintak bapito, kandak babari, ka siko pintak baparakuan. Sakian dulu kato Yonas. Ah, jadi lah ni. Ba, betul. Dan. Iyo. Kamanakan awak tanyo ni, yo? Kibo. Yo, lai nak kito tanyoan ka apo lansuang? Iyo. Duo jo. Jadi. Oh, apo kaba, Mak Jo? Ko dunsanak kito nan datang ko bakandak namonyo ka kito ko, ah. Kok kandak e kamanakan dek kami anak dek nyo. Yo. Namo-namo salamaik ka ditarimo e ka urang sumando e. Kok kami nantu dek ayah ka urang sumando dek mamak e kini tu. Baa kiro-kiro, kalau di kami mamak mo raso e, mungkin kandak ka dibari pinta palakuan, tapi kiro-kiro tantu ka babaliak lo ka ayah e baliak. Baa kiro. Ya, mamahnyo apa? Itu apa, kan? Ya. Ah, ya. Ah, oh, mode tu, mode tu, ya. Hah? Alah. Ah, ya. Kalau salah sapakai, apak nomor duo tu, awak sapakai. Oh, mode tu. Sagiah awak. Sagiah, ya. Sagiah awak, ya, apak, ya, jo, ya, nu tu, jo, sako. Ah. Pokok e. Ado dia, minta belum mulai pasal besok. Iyolah, kok ado beko misalnyo pusako, tantu kok ado manuruik caro. Iya, iya. Pandai-pandai lah. Kok manuruik langkah, kok pandai tak? Alah, iyo bantuak e nyo, cek, apo, oh, cek. Ayo, agiah lah, kecek, tantu kok ado beko karang jo buatan e. Kalau lah di sinan beko, di sinan kandak ado agiah, minta palakuan mode tu bunyi. Ya. Tantu ka kito sarah lah ka ciek. Iya. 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 Nyo ketua pemuda mamak lo sakali. Iyo, pemuda. Oh, lah sarato. Iya. Alah, alah, sudah. Anggota awak bagian surang tu bayo lo. Lah. Iya. Iya. Ah, menurut gua tu, Pak. Menurut pesan biaso, cek, kato jawab, tantang kandak sasamo. Samo sajo. Ati nak mulai lagi, Pak. Tujuan baiak, Pak Jorong, ya? Ah, iya. Ah, kayo. Alhamdulillah. Yang kayo tadi, artinyo, indak tulang jari, indak datang, tulang sistem wasiat, yang tapinyo, dek karano kito yang padang tenggalam, yang dibuek lain ikan, kah tu juo. Tu kasian surau kayo tu. Kok batuka, beko lapeh marah, cuma minta syukur dengan denda, tu kayo. Alah. Kami tantang kami, urang tantang kami, urang tadi. Indak katakan, indak seto kalau indak. Iyo. Salah di keluar. kapado Nabi. Malah dikatokan garak dek urang kapado Nabi. Pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti garak pulang ka Nabi. Kayu aro. Langkah indak mamasuki, kawai indak mamasuki, tingga juo. Malah dek pun tingga di dai pun rantau di atau pun sebagai kamanakan. Itulah manjadi jalan rayo, manyamando. Inyo ko manyamando lah surang suku. Piliang. Piliang. Piliang, kakek rumah. Singo Mangkuto. Singo Mangkuto. Singo Mangkuto. Rumah tanggo baliau. Inyo mangko lahia lah surang anak parampuan. Baru lahia tu mangko dunia juo lah lalu baduang, lahia turun mandi. Anak surang nantun. Inyo ko ketek lah diaja tahu, gadang lah diaja pandai. Siang lah disarahkan sakolah, kok malam lah disarahkan mangaji. Baa kini kok dipandang tubuah nan lah basa, dicaliak rubeh nan lah tinggi, alah patuik pulo duduak di tampeknyo. Baa ibu dengan bapak barek nan raso ka tapikua ringan raso ka tajinjiang. Nan mangko dipulangkanlah bujang ka niniak dengan mamak. Baa mamak nan mamak kamanakan dicari ando manyamando, cari kato manyamando, paramuan. Inyo dapeklah kato nan sipak. Kok pandang nan ampia lah samo-samo tukian, pandang nan jauah samo-samo di layangan. Inyo talayanglah pandang ka daerah Padang Barani, ka rumah Buli Api. Inyo nan banamo si Ramaik. Inyo kok pihak jo kandak, inyo pun pernah datang. Iyo nak mangandakan kamanakan Angku Datuak Buli Api nan banamo si Ramaik, urang sumando. Dek Angku Datuak Singo Mangkuto. Iyo. Nan banamo Mutia. Tapi andak kandak Mutia. Kayu tu bana. Baru pun dek kami, dek kami nampak, mak, pusako, kandak mungkin kau bari, pintak mungkin kau bantuan, assalamualaikum, mungkin lai pulo ado. Ha, yo, nan biaso bakayo, dek mulut langgam pusako milik caro. Kalau lah sasuai langgam dek caro, rupo bakayo. Sinan kandak dek dia, pintak dek kau. Sampai lah. Alah. Ah, tu ado juo. Bacek. Di awak ko, ko bawa bagi dah. Iyo. Awak ko bajalan maleh tapak, bakato rumah dah, itu tanah. Iyo. Itu tu ditiak lah samo kadanga, kelak lah samo kalakuan, ado bunyi. Ado nan bunyi, yang pada duit sameh. Barang sameh, piti 5 juta, sudah tu, duo satangah. Kalau ndak salah awak, iyo, sabanyak tu. Tapi kito tanyolah kalau sumando, kalau ndak. Ah, udah tu lah. Oh, Jusui. Mai santa. Apo ko, si Ramaik ko yo dijapuik urang nanti bilo sae. Iyo. Piti 5 juta, barang sameh yo mode tu raso. Iyo. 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 Alah nyo cek tasabuik namo timo di galah cek. Agiah kandak ni. Iyo. Iyo. Artinyo, tantang undian nan kayo tu tadi, inyo kato inyo, kami, baru tu dek tu, lah kato inyo, dek karano lah kato inyo, lah kandak. Alah. Tasarah. Jadilah kayo. Tu nan satu, satu. Salam. Kemudian, yo salam, itu satu. Kalau pangurian banyak, indak dibuek. Oh, Jusui. Batuka tando, basalam sajo atau ko ado pakai cincin? Ba dulu janjinyo. Apa nan bisa dua kado tu, ah? Ah, mah. Ba, ba. Ini buliah bisa ye. Iyo, basalam. Bisa jo. Ah, batago, kato tago bisa jo, basalamnyo mamak lainyo. Kok bacincin jadinyo, ba. Ado wasiat di rumah ndak? Ka batuka cincin atau basalam jo? Ba ni, eh. Ah, basalam jo lah. Ah, basalam jo lah. Salam jo lah. Nyo sah. Ah, lah. Basalam jo bantuaknyo, Cek. Ah. Ya. Ya, metek salam tu. Ah, nyo mamak nan tuo metek tu. Ndak apo lo doh. Kami nan mudonyo mamurung sado ndak lah suah lo doh metek. Ah, iyo. Iyo. Jurang sumando metek salam dah, ba. Jurang sumando basalam nyo dah, ba. Iyo. Iyo, rumah urang sumando kini tu. Ah. Ah, dia tu supaya tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, pada hari ini, hari Jumaik, tanggal 27, ah. 27, bulan 6 tahun 2025. Ya. Karano lah ado kesepakatan, kedua belah pihak, dari mamak saudara. Jadi, kami nan kamanakan kito, kami kamanakan Datuk Suliati, nan namo Rahmat, samo kamanakan Samuel Kito, nan namo Mutia, secara resmi, oleh kami perkenalkan. Pertunangan. Ya. Jadi, janji tentu dikecek, dek, maka dengan buah, Ya. Kok acaronyo di kalau kito baco. Ya. Jadi, kini kito lah sepakat, kamanakan kito lah. Jadi, seandainya nanti, ado terjadi, kalau dikarenakan, ya, kita tetap, tapi kalau dikarenakan, artinya salah satu di antara kamanakan kita, nama kita, tentunya kita berdua baliak untuk 3 juta sebenarnya. Standarnya 3 juta bantuaknyo, banyaknyo urang buek. Ayo, kok gitu itu. Ya. Alah, ayo. Jadi lah samo-samo tarang. Ya. Lah sah. Lah. Alah, malah di video.